Você só ele aí. QRA carreirinha no seu FH 440. É uma satisfação muito grande fazer o vídeo dele, hein? Carreirinha. QRA carreirinha, pessoal. O seu FH 440. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair with real big beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it.